Cé ratlal ceol leis sin atá go dhéad? Well? Francis a bhí gáir. Cuireáil an ceol a bhíonn sa gúna dhéin. Nóirt bhí gur a daoine chud ó ghoras leis an ngiló sin. Babilí, a bhrí sin ar eis. Chuid éidirn ceol traidisiúnta. Clasaiceach? Rásach té ar ní DJ me. Argaí héine. Stop! Stop. Se bhfuil me versa. Sin an ceol a bheith samáid. Is liomsa bear freisin. Agus tá méid gobar ar phlean chun daoine nua bhealaisteach. Phlean? Bí a chlár nó mar hús. Agus tá me chun rinte a choir ó i dhéanamh freisin. Barde, a bháin héin pórtir, níaró tusa san áte. Ní higann tú, a dtígin. Níl an dara rá ad ach an bear a thuairs chum. Mar mna dugan, ba ar an ghalas cór na cuairte. Agus má bhíon héin, ní brethebh sa tíri chuir go pobl legóid. Níl. Ach tá seans máthán go náirdoch an chóirt an pub i dhéal agus an Thairg a riint sadarin. Thugja an pub ó áine? Ní mis bheith cha dhéanamh sin haig. Ach tusa.